Topa muanhuai hi. Oh, kua dang muang ding nang lo ngai om lo. Nang bek mah kong muang bel hi. Topa ka zuanzuan hang nang bang mu zo kei. Hi thei lo a deih het lo Topa. Vanglian Pasian na min thang bangbang hen. Kikhel lo Topa hoihna, kikhel lo cih mawh hun cih theih lai, dam lai nat lai, ka dah hun ka nuam ciang, Topa hoih hi, kei tung kikhel lo. Oh, kua dang muang ding nang lo ngal om lo. Nang bek mah kong muang bel hi. Topa ka zuanzuan hang nang bang mu zo kei. Hi thei lo a deih het lo Topa. Vanglian Pasian na min thang bangbang hen. Tuni Topa in ah ama hong piak biakinn lungdam kohna le honnate kipanpih dingin ah hunpha hong pia ahih manin ah i Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. A masa in ah Lai Siangtho simna mun khat nei khawm ni. Late nambat 132, tang 14na. Hih mun pen ka om tawntungna ding ahi hi. Hih mun deih ka hih manin hih lai-ah ka teng ding hi. Khatvei sim lai ni. Hih mun pen ka om tawntung nading ahi hi. Hih mun deih ka hih manin hih lai-ah ka teng ding hi. I simkhiat Pasian kammal a thakin ah hih biakinn a dingin ah Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Pasian min patna lungtun sungah om mah bangin ah Pasian a minthang hen cih la i vekpi in ah i nei khawm ding a, tua khit ciangin ah kipatna thungen siamahnu, siamah Niang in ah hun ah nang neihsak ding a, tua khit ciangin ah hunte a ban a ban in ah siapa in ah hong makaih to ding hi. Pasian a minthang hen, na lianpi bawl hi. Leitung a it manin a Ta hong pia hi. Mawhna selna dingin a hinna pai-a, mi khempeuh lutna ding hinna kong hong ta. Phat ve un, phat ve un, leitung pen kizel hen. Phat ve un, phat ve un, mi khempeuh lungdam hen. Jesu min suangin a Pa kiang va zuan un. A bawlsakna lianpi hangin phat ciat un. Hun apna nei ni. Itna sang bel ka ki-it a, ko kem it a, nisim ka nuntakna uh kem cing tawntung a biak kong biak Topa Pasian aw. Tu zingsangin Topa Pasian aw, Khaikam Bethsaida AG pawlpi biakinn kong hon theih nadingin cidamna nangman pia bek tham loin Topa hun hoih hun phate nong ngahsak manin nangma tungah lungdam ung. Hih hun sung khempeuh ah ka siangtho in nangmah makaih in ka neih ding uh Topa Pasian, nangma kammal pulak nadingte hi zong, nangma phat nadingte khempeuh Topa Pasian, na minthan nading nangman hisak inla, tuni a kihel mimal kim khat ciat in Topa Pasian, hih biakinn nong suahsak dingte ngen in, Honpa Topa Jesu Khazih khat bek min suangin ka hun ka vai khempeuh a pi thu ngen in Topa Pasian aw. Kidawng a simna nei khawm ding hi hang. Topa mual siangtho tungah kuate kahto ding ahi hiam? Ama mun siangtho ah kuate ding ding ahi hiam? Khut siangtho le lungsim siangtho a nei, amah mawhah a nangtaka a lawm, pianna tawh a kibia lo mite ahi hi. Amah in Topa tung panin thupha ngah ding a, amah honkhia Pasian kiang panin dihsakna a ngah ding hi. Tua bang mite pen amah a zong Jacob Pasian mai a zong minam ahi hi. U le nau aw, kumpi ah hong pai un. A ningtang kumpipa hong kum theih nadingin, ul kongpite lian hon unla, tanglai kongkhakte kol hon un. Minthang kumpipa kua ahi hiam? Minthang kumpi, i vekpi in sim khawm ni. Minthang kumpi, vanglian Topa Pasian hong lut ta hen. Ka thungahna om dungzui-in hih Bethsaida AG biakinn Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh ka hong hi. Beng ziahziah ni. Hih biakinn sungah cihtheihna le nopsakna a kidim nadingin hih kongkhakpite Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh ka hong hi. Amen. Khut beng ziahziah ni le. A sungah lut thei ta ahih manin ah Topa min phat hang. I vekpi in ah Topa thungetna simkhawm ni in ah, tua khit ciangin ah Lai Siangtho simna mun khat nei lai ni in ah, tua ahih man ciangin ah, siapa in ah hunte hong la to ding hi. I vekpi in ah simkhawm ni leh. Vantung a om kote Pa aw, nangma min siangtho ta hen, na gam hong piang ta hen. Vantung ah deihna a kicin mah bangin hih leitung ah zong hong kicingsak ta in. Nisim a ka khamkhop ding uh an hong pia in. Kote tungah mawhte ka maisak mah bangun kote mawhna zong hong maisak ta in. Khemna hong thuaksak kei in. Gilopa kiang pan hong honkhia in. Guhzawhna, vangliatna, minthanna nei tawntung ta in. Amen. Khai le, Lai Siangtho simna nei suak ni. Nangma inn sungah tengin nangma phatna a sa ngitnget mite thupha ngah mi ahi uh hi. Bang hang hiam cih leh mun dangah ni 1000 om sangin nangma huang sungah ni khat om hoihzaw hi. Gitlohna inn sungah ka ten sangin ka Pasian inn kong cingpa ka hi nuamzaw hi. Bang hang hiam cih leh Topa Pasian pen eite a hong hupa a minthang i kumpi hi a, maipha le pahtawina a hong piapa ahi hi. Thumanin a gamta mite tungah Topa in na hoih bangmah sit lo hi. Vanglian Topa aw, nangmah a hong muang mite thupha ngah mi ahi uh hi. I simkhiat Topa kammal eite ading le biakinn thak adingin ah Topa in ah thupha hong suaksak ta hen. Amen. A kidawm a simna i sim ma-in ah pawlpi upate tungah kamvai khatna kong nei nuam hi. Pawlpi upate aw, Pasian nasepna ah i ap hih biakinnpi pen a cing a kem dingin pawlpi mite in hong teel khin zo hi. Note in hih pawlpi tawh kisai vai khempeuh ah biakinn a kip nading le a hoih nadingin a sem ding na hi uh hi. Pasian biakinnpi in a siangtho mun ahih manin Topa Pasian lungsim siangtho le thuman thutak tawh na bia ding uh hi. Hih biakinnpi pen Jesu Khrist tungah kilam pawlpite in a tawntungah a zat theih nadingin cingin na kem ding uh a, a kisam bangin cingin puahin na zun ding uh hi. Pasian tenna mun tawh a kilawm a kituak a na zat ding uh note hong kipia tavuan ahi hi. Tuhun a kipan note hong kipia tavuan bangin hih biakinnpi pen Pa Pasian, Jesu Khrist tungah kilam a kip a kho pawlpi ahi dingin kepcing ding ahi hi. Note lungsim sungah Khazih upna, lametna le itna nei-in sepna khempeuh ah Pasian Kha Siangtho in lam hong lak denin hong gualzawhpih den ta hen. Amen. Khut beng siasia ni. Kidawm a simna zom suak ni. Mipi in ah, mi theih bangin ah, kidawng in ah, kammalte Topa hong piak biakinn akna tawh hih kidawng in ah sim ding hi hang. Thungetna, phatna, lasakna, Pasian kammal tangkona le a siangtho biakpiaknate a kineih tawntung nadingin hih biakinn kong ap uh hi. A dahte hehnepna, a zawngkhalte huh-in thangah nading le ze-etna thuakte huh nadingin hih biakinn kong ap uh hi. Innkuan sung kilemna, naupangte thuman lampi ah makaihna le ki-itna khan semsem nadingin hih biakinn kong ap uh hi. Gam le minam itna lungsim khan nading, gamtat hoih le thuthuk ngaihsutnate a san semsem nading, mun khempeuh ah a hoih lonate khempeuh a kisat paihgawp nadingin hih biakinn kong ap uh hi. A pha, a kicing thupha hong piankhiatna i Pa Pasian minthan nadingin hih biakinn kong ap uh hi. I Gumpa le Topa ahi Tapa Jesu minthan nadingin hih biakinn kong ap uh hi. Pasian gam kikek nading, a dik a, a kigamtat semsem theih nadingin hih kipawlna sungah thatang zungtang a pai, hih cianga tum theih nadingin a sem a bawlte tungah lungdam kohna tawh hih biakinn kong ap uh hi. Pasian biak nading, a min phat nading le thunget nading ahi zongin, To Jesu Khrist lungdamna thu kihilh nading le ama hong thupiakte sep nading ahi zongin, a Kha Siangtho vangliatna tawh nasep theih nading ahi zongin hih biakinn kong ap uh hi. A kitengte tungah thupha a om theih nading ahi zongin, innkuante kisiangthosak a, Pasian kepna le dalna a tun nading ahi zongin, Khristian innkuan hoih a kilamtheih nading ahi zongin, hih biakinn kong ap uh hi. A tawntungin a kip Pasian kammal a kihilh nading ahi zongin, Pasian Tapa lim le mel a sun mi a piantheih nading ahi zongin, nisim a gamtat nadingin, Pasian in a hong deihsak gamtatnate gamtat theih nadingin, hong kimakaih theih nading ahi zongin, hih biakinn kong ap uh hi. Hih biakinn ah hong kikhawm khamangthangte in gupna a ngah nading ahi zongin, teci panna a ngah theih nading ahi zongin, sangmang nasepna i panpih manin lawki tampite in kikhel nading ahi zongin, hih biakinn kong ap uh hi. Hih biakinn ah lungsim le thatang tawh a semsa mi khempeuh phawkna tawh ahi zongin, hih biakna a piantheih nading thatang zungtang le piakkhiatna tawh a kial mi khempeuh tungah lungdamna lianpi tawh ahi zongin, tunung ciangin thungetna le upna tawh hih inn sungah Pasian a bia lai ding mi khempeuhte ading ahi zongin, hih biakinn kong ap uh hi. Pasian innkuanpih i hihna le kha sungah pumkhat i hihna tawh, Khrist i itna le Pasian in a kha tawh hong kem tawntungna lungdam ko kawmin, hih biakinn kong ap uh hi. Gupna ngah nai lote tungah lungdamna thu a kihilh nading ahi zongin, thu umsa mi kilam nading, Pasian kammal hilh nading ahi zongin, nidang lai-in mi siangthote kiangah a kigen mah bangin, khangnote le naupangte upna ah kihilh, kitai a, a picin theih nading ahi zongin, hih biakinn kong ap uh hi. Innkuan khat bang ahi pawlpi sungah khalam kilawmtatna omin, Jesu Khrist hangin kisapna a nei mite kihuhzawh nading ahi zongin, hih biakinn kong ap uh hi. Innkuan a sianthona tel semsem a, kiten cianga kiciamnate a sianthona telin, innkuan nuntakna a sianthona telin, innkuan nuntakna a siangtho zawk theih nadingin, hih biakinn kong ap uh hi. Khristian gamtat ding bangin gamtat theih nading ahi zongin, Pasian kammalte i nisim nuntakna hong kilatkhiat manin, Pasian gam le hih leitung gam mahmah gam mi hoihte suah theih nading ahi zongin, hih thungetna le biakna innpi kong ap uh hi. Pasian i ngaihsutna khempeuh Assemblies of God pawlpite upna bulpi sungah a omsa bangin a kihilh theih nadingin, lungdamna thu a kizelh theihsak nadingin hih biakinn kong ap uh hi. Hih biakinn a pian theih nadingin a sem a bawlte, thugente, cingtaka a piakhiate tungah lungdam kohna tawh, hih Pasian inn kong ap uh hi. Pawlpi a gualzawh nadinga a kihel khempeuh a kizomsuak amau sepsate phawk nadingin, hih biakinn kong ap uh hi. Hih lai-a a ding mipite kiciamna bang ahi hiam? Pa Pasian minthan nading ahi zongin, Jesu Khrist na a kisep nading ahi zongin, Kha Siangtho a kipahtawi nading ahi zongin, hih biakinn apna ah a thakin ki-ap thak dingin ka kiciam uh hi. Thuman taka gamtat nading ahi zongin, hehpihna bawl nading ahi zongin, Pasian tawh a kiamkhiat taka kikhop nading ahi zongin ka kiciam uh hi. Amen. I vekpi khut beng ziahziah na Topa pahtawi ding. Nai lo in ah Topa min phatna ei lamah Pasian hong om leh cih lai vekin sakhawm ni in ah, tua khit ciangin ah, mipi tungah lungdam koh thungetna Reverend Cing Ngaih Nuam in ah hong neihsak ding hi. Topa sung nuam Jesu a deihna teng cing hi. Deihna mah Pasian. Topa sung hat un, a thuhakna suang un. Nisim thuman in citak ni. Siatna hong nawk ciang thuman a ding kip un. Amah i thahat buk lai hi. Topa thu muang un, a ciam pel ngei lo hi. Khrih sungah amen hi khinta. Lei a bei zongin a thu bei lo hi. Amen. Lai Siangtho in gen khin zo ta. Topa sung kip un, a muanhuai sungah. Topa nuntak phat nai hi. A thanem pen zong a khut sung panin ah kuamah in sut zo lo ding hi. Amen. Halleluiah. Topa Pasian, nakpi takin ka lung uh dam hi. Topa, bang hang hiam cih leh Topa aw, gelna thute nangman hong tangtungsak in. Tuni in ah Topa, Bethsaida AG Khaikam ah Topa Pasian, biakinn apna, biakinn honna hunte Topa Pasian, tu ciangciang nong ompih manin na tungah lungdamna ko in, na min siangtho kong phat uh hi. Pa Pasian, tuni Topa, a kidawng a sim a Topa kiciamnate ahi zongin, ka maban uh Topa neih lai hunte khempeuh ah nangman hong kithuahpih a, hih biakinnpi na minthan nading nong zatsak dingin na khut siangtho sungah hun le vai khempeuh le biakinnte apin Jesu Khazih min suangin thu ngenin kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Ngai le lungdam a, ngai le buai. Biakpiakna na na tutsak bo le a lem bangbang in ah, tuni hong pai mimal kim Topa na thakin a thupha pia ta hen. Halleluiah. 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 Tuni Topa in ah Ama biakinn sungah Topan ei teng hun pha a zangkhawm dingin ah hong kaikhawm ahih manin i Topan minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Amen. Nakpi takin ah lungdam hangin ah hun dang i pai ma-in ah, meisetna khat nei nuam hi hang. Tua ahih manin ah, tuni-in i sap i hih theih ciangciang a kisam hi-in ah, pheisa ngah kha lote zong maw taw hong na telsiam un cih tua masa in ah kigen nuam hang. In ah pawlpi tuamtuam panin ah zong meisetna nei nuam i hih manin ah tua hehpihna tawh hong pai thei teng pawlpi senior pastor ahi zongin ah, church pastor, upa maw taw, chairman ahi zongin ah, a om bangbang meiset sungin ah hehpihna tawh nong ditsak nading un ah Jesu min tawh a kizawn nuam hi hang. In ah masa in ah, hiah SRBA panin ah hong pai siapa le chairman hong pai cia le hehpihna tawh ditsak hen la, khutbetna tawh muak khawm ni le. In siapa hong pai thei maw taw. In ah tua khit ciangin ah, Salom Tuiphum pan hong pai thei a om tam maw? Om lo maw taw, amau zong tu laitak tentan nei ci manin ah, tua lai-ah buai hi ding hi. Tua khit ciangin ah, Khaika Mezi panin hong pai thei om hia le? Om lo maw taw. Amau zong a kiphei hi-in ah, siapa, a sungpa dam lo, a zi pawlpi-ah ci manin hong pai thei lo hi kha in cin. Hih lai-ah i tutphahte zong amau kiang panin ah i kawm ahih manin ah tuni-in hong pai thei lo uh hangin ah, nakpi takin ah lungdam hi hang, phawk hi hang cih tua pulak nuam hang. Tua ciangin ah Maranatha panin ah hong pai theite i om a le khutbetna tawh muak nuam hangin ah hehpihna tawh ditsak uh hen aw le. Lungdam ei, Topa na thupha hong piaksak ta hen. Tua ciangin ah Zion AG pan e le. Zion AG pan hong pai thei om lo maw? Hong tung nai lo zong i thei maw taw. In ah, tua ciangin ah, ZBCM panin hong pai thei siapate, siatuakte, lungdam ei. Topa na thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciangin ah, RC panin ah hong pai thei om hiam? Aw, siapa hong pai thei. Nakpi takin ah lungdam ei. Tua ciangin ah, Seven Day panin hong pai thei om hiam? SDA panin ah siapate hong tung nai lo hi in cei maw taw. Amau zong van kisam tampi tak hong kawm ahih manin ah kilungdam. Tua ciangin ah, Pam panin ah Tuiphum pawlpi pan hong kihel thei om hia, siapa? Aw, lungdam ei sia, Topa na thupha hong piaksak ta hen. Taiko AG pan e le, Sia Thangte, Sia Thangno, nakpi takin ah lungdam ei, Topa na thupha hong piaksak ta hen. Tua ciangin ah i sap lo om lai tam maw? I mangngilh khak a om lai hia? Laibung pawlpi panin hong pai thei teng, hih sungah om thei teng ahi zongin ah, a om thei bangbang nong dinsak nading un ah Jesu min tawh muak nuam ung ei. Sia Sawmpu e le, den om ve aw. Amau zong pai thei manin ah nakpi takin ah lungdam. Tua lo, Tahan innpi panin ah hong paito pawlpi mi khempeuh khat veve pi dingsak zeizai ni in ah, i vekpi in ah e ding lo ten maw taw, khutbetna tawh muak nuam hang ei. In ah siate khempeuh ahi zongin ah, upate department kim khempeuh, hong pai thei khempeuh, nakpi takin ah lungdam ei. Topa a tate mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Tuni keyboard nuamtakin ah hong tumsak ahi, hih lai-ah Sia Khai Lek zong nakpi takin ah lungdam. Amau pen vai a nei den maw taw, a om den hi mah leh tuni ei pawlpi ah hong kihel thei manin ah Topa in ama i maban innkuan sung, maban khempeuh ah thupha hong piaksak ta hen. Ina video zong maw tawh hong zaih paite tate zong Topa in thupha hong piaksak ta hen. Khai le tu ina, la Topa min phatna solo sumpi tung panin ah a ngai hi ni. Tua khit ciangin ah, pawlpi panin ah, thuzaksakna ahi zongin ah mundang panin maw tawh hong pai, a kuamah peuhte tung panin ah a om a le tua tengel a kizom in ah khutbetna tawh a samkhawm hi ni le. Van hong kimkhawmsak in ah, hih bang hun pha hong pia Topa in minthanna ngah masa ta hen. Amen. Topa sungah cih la tuk in, sa ning. Haksa bangte ka tuah lai-in, lungkham ka om lai-in, ka Topa in kei hong mu a, amah deihna a hong tung a hi zaw. Simlei buaina tuihual bangin lehlam lehlam hong nawn. Don ding nei lo naungek bangin ka om. Haksa bangteng ka tuah lai-in, lungkham ka om lai-in, ka Topa in kei hong mu a, amah deihna a hong tung a hi zaw. Ka Topa sungah ka nuam ding hi. Huang sungah ganta a mangthang zong Topa kipak ning. Bangteng ka tung a hong tung zong lungkia in om nawn kei ni. Aman bangkim a hong thei a, ka tuah khempeuh ama thei lo om lo. Aman kei ding a hoih thei a, amah deih bang ahi. Lungkim taka zui dan sinin ka om. Ka thuak nading, ka gim nading, aman a hong pha leh, ka vui nading na om lo e, amah sungah nuamin ka om zaw ding. Topa sungah ka nuam ding hi. Huang sungah ganta a mangthang zong Topa kipak ning. Bangteng ka tung a hong tung zong lungkia in om nawn kei ni. Aman bangkim a hong thei a, ka tuah khempeuh ama thei lo om lo. Ka buai hangin a buai ngei lo, Topa sungah ka nuam. Ka zawh lote hong zosak thei ka nei. Mangbang taka ka om hangin amah mangbang ngei lo. Topa ka nuam hi. Topa sungah ka nuam ding hi. Huang sungah ganta a mangthang zong Topa kipak ni. Bangteng ka tung a hong tung zong lungkia in om nawn kei ni. Aman bangkim a hong thei a, ka tuah khempeuh ama thei lo om lo. Aman bangkim a hong thei a, ka tuah khempeuh ama thei lo om lo. Amen. Topa sungah a nuam tawntung dingin ah Topa in a pawlpi a thakin thupha hong piaksak ta hen. A zahtakhuai i biak Pasian ngai leh pawlpi tuamtuam panin ah siate upate a kipan Tahan Bethsaida AG panin ah, innpi panin ah, hi zongin ah, kim le paam panin ah, a tuamtuam panin ah ko ittak lo, ngaihtak lo, Pasian maipha zong a ngah zo lo ding ka kisak laitak panun hih bangin Sakpan Thang panin ah, a tuamtuam panin nong uapnate uh a masa in ah na tung uah lungdamna lianpi kong ko uh hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tunin ko bel ka ngen luat ding uh tampi om lo hi. Bang hang hiam cih leh ko a dingin ah, lungdam koh ding loh ngal cih thu pen a om pha lo hi. Bang hang hiam, ko pen tangah bangin ah, dena la a kisa bangin ah, ngamsa bang, tua hi kei leh sawltak Paul dan ci mai ding maw? Khatvei leh sak ah, khatvei leh thang ah, khatvei leh innkhan nuai ah, cih khawng laitakin ka om laitak un ah, Topa in a Kha Siangtho in na hong semsak in ah, kim le paam Sakpan Thang panin ah hong ngawmtuah manin tuni hih sungah kikhawm thei a, Pasian min a phat thei. A masa in Pasian min i phat masa hi. Tua zawh ciangin ah, tua hih bangin ah kingawm theihna, kikhop theihna, biakpiak theihna hong luisak thei dingin ah bang pan hong kipan hiam cih leh Tahan Bethsaida AG Tahan pawlpi innpi panin ah a masa in mission, mission-te in ah Pasian tawh na kizom in ah Pasian i thu piak bangbangin ah, ko Khaikam Bethsaida AG te a dingin ah, pawlpi a dingin ah zingvai hong hawmtohsak in ah, amau i hih theihna zah ciang sit lo in ah, a hih theih bangbangin ah kote a dingin Pasian tawh kipawl in ah ma hong panpih manin ah Tahan Bethsaida AG Tahan ka biakinnpi uh tung mahmah ah ka lung uh dam hi. Innpi, biakinnpite sung panin ah mission ci-in ah, mission upate in ah Pasian a itna le kha a veina tawh, kha mangthang a veina tawh in, mission board in ah ko a dingin ah panmun nasiatak hong pang in ah tu ciang dong amau hong uap ahih manin ko a cidam a suak hi ung, ka lung uh dam hi. Tua zawh ciangin ah Sia Cin No, hih biakinn hih bang a pian theih nadingin ah leitangte a kipan van le na kisam a tuamtuam tampi om in ah, leiba thangba tampi tak kinei in, tuate sung panin ah kilungkham mahmah in ah thu ngen in Pasian tawh kiholim zel in ah, tua sung panin ah ko hih theih zawhna om het lo kawmkal sung panin ah Tahan biakinnpi panin ah Senior Pastor Reverend Sia Piang Khan Cin, ya, tu laitak a sia maw, tua in ah aman nasia takin bang cih ding ci hong vaihawmpih in, hih sunga upa om teng tawh zong nasia tak vai in hong hawmpih in ah, ka vaihawmna tak uh ciangin ah biakinn mun zong teng 200 le teng 20 nung tukum sung in ah kipia thei a suak hi in ah, hih teng pen hong kipatkhiatna bang hiam cih leh, hih Bethsaida a kipat theihna in ah, a masa in ah Sia Lianpi le Sia Sum, tuate mission hong kipan in ah, tuate tung zongah hong nusiasa hi zong ah, bangci ding a phulum in ah, a pul nadingin ah lei khan pet le hi a cih mah bangin Sia Sum le Sia Lianpi in ah nasia takin ah ma a na pan masakna hi. I lungdam hi. Tua zawh ciangin ah kizom toto, kizom toto in ah, ya, bulletin sungah a kisuahsak bangin ah kizom to in ah, a nunung ciangin ah inn thum, inn 20 le inn ngiat khawng sung panin ah pai suksuk, pai suksuk in ah inn thum kician. Inn thum kician in ah, inn thum teng zong sak nga ding, thang nga ding cih thei lo mah tawh, Pasian lam bek kinga ahih manin ah, Pasian in ah tu in ah a mi tampi hong kaikhawm kik thei ahihna le Sia Cin No Vi hih sung a man mission bit taka hong kepna, hong letna manin leitang teng 200 le teng 20 man pen sakah thangah tuipi ngalah u le nau a nei zaw deuhte tungah Sia Cin No a taktak ci leh a min a zuak hi mai ung in ah, zuak kawikawi ci ni. Sia Cin No min zuak kawikawi. Tate ko zong ka pan theih loh bang mate, teng tawh ka ngawm to ciangin ah, tuni hih bang ciangin ah a tukhawm thei i hi hi. Tua ahih manin hihte pen Pasian i hong ngelsaksa, a na koihsa hi a, ei ngel tawm hi lo hi ci-in ah, Pasian tung le hih a diakdiakin biakinnpi Tahan pawlpite tung le hih mission-te tung mahmah ah zong ka lungdam hi. Mission sem masa ahi zong, a lai ahi zong, a nunung ahi zong, mission-te tung mahmah nakpi takin ah ka lungdam hi. Tuni ciang dong pen ko naupang nawi thawl kitulh bang ka hih lai manun ah, mailam ah zong hong huh, hong et, hong kom thadah kei un ci-in ah zong hong vai thaphapha nuam lai uh. Tua leh tu-in ah bangmah kicingtakna nei het lo hi mah ta le ung. Tuni-in ah i neih kipia ning ci leng pen neih val hong hi ta a, i neih lohpi mahmah a i theih bang i kipiak pen ki-itna hi zaw hi cih mah bangin ah, tuni-in ko bang ahi a, letsong piak na no khat nei nuam ka hih manun, a masa in ah mission, Tahan panin ah mission, mission nasem teng maw, mission nasem teng na omna mun pan un ah, ei theihsa na hong ding un ah, letsong piakna khat hong nei nuam hi ung. Hei teng maw, na omna uh pan hehpihna tawh hong dinsak un leh, i mun kicing lo ahih manin hong telsiam un ah maw taw. A masa in ah Sia Cin No maw, Reverend Piang Khan Cin. A pena tawh, maw, Sia Cin No maw. Amen. Lungdam ei. Khut na beng ziahziah ua le. A zom in ah tua zawh ciangin ah Sia Leven, Sia Lang maw. Sia teng, pawl dang pan a hong pai sia khempeuh zong nang hehpihna hong dinsak uh leh mate. Na omna tek uh pan. Tu-in ah Leven Cing Ngaih Nuam khutbetna tawh. Exhorter Siamah Niang San. Laiseng Siamah Mau Nu. Ya, Bethsaida AG Khaikam pawlpi hong kem Sia Tuang. Mission pan a lai-at pa hi. Mission pan a. Mission pan a hong pai teng hi, khutbetna tawh. Hong pai sak lian uh. Nu Niang om lo maw? Nu Niang kah Topa ko leh nong hehpihna. Hong tel siam maw nguai. King sang bel, a sim om ding bel maw pen a. A masa ding, nunung ding, nunung ding, masa ngawp ding in. Hihte bel hih ci ding mah hi ei ci-in hong tel siam mai vo. Pa Mung. Lungdam ei. Tu-in ah Lian Lian, Lian Lian, hong pai uh leh hehpihna tawh. Tang ding khat cin na sansak uh mate. Le lungdam, lungdam uh ngei le, Topa tungah thu ngetnget sak uh le. Tu-in ah pawlpi pan a hong pai sia teng hehpihna tawh khatvei hong dinsak uh. Halleluiah, halleluiah. Tuuchungte tampi hong kikhawm lai, tuni-in a hamphatte hi hang in. Khut beng ziahziah uh. Lamah Topa in ah hih sangah a tamzaw le a thupizaw hong piakzawh nadingin ah thu ngetsak sawnsawn unla, note zong Topa in ah hinsau khansau cidamna thahatna, na nasepna na panmun khempeuh uh Topa in ah thupha hong pia in ah a sangzaw in ah hong suantoh semsem ta hen. Ka lungdam ei, tuni a hong pai mimal khat kim ciat peuhmah pen tuni Pasian in hong piaksa ankuang ki-um nuam ahih manin mah tawh, bangbang ahi zong, thangopi in a khut cin a kicin pekpek in ah tua om om hi a cih dan a maw. Dente an huante in ah a khut cin a kicin hong pekpek ding in ah tua om bangbang a kihuan bangbang an ne lo peuhmah in ah kuaman hong taisan het kon, nong hehpihna un ah ci-in ah hong thu mung in ah hong zasak ung. Lungdamna thu khat kiza leuleu in mate. Letsong pen innpi panin ah mate, tuzing beel kang khap 12. Tua ciangin ah, bang beel ci a, beel tung pi liante maw? Niangtui beel, niangtui beel lianpi khat hong tawi kei kai ahih manin, koi nguai, tuate kong hong ia, hong lak pong ve vua maw tu. Lungdam hi e. Lungdam lua ung ei, Topa'n thupha hong pia hen aw. A om lai a la paisuak vet ni maw taw. Hun tuam ni na la nawn kei ni. Tua a nung lama te pawlkhat pasuante hi lama mun awng lai e, pangah a mai-ah hong pai phei lai uh. Aw, hih pen mission pan hi le. Khutbetna tawh pahtawi ziahziah sak lai dih bo le, lungdam ei. WM te tung pan zong ci lai ahih manin ah. Khutbetna tawh muak ziahziah lai ni le vai. Lungdam hang ei. Inntuan daipa mi cih pen tua dan hi in ah, hong pia, hong khenkhiate tungah Pasian in ah a ngam le a lei a tangzai semsem nadinga hong piak van le na hi ta hen. Amaute tungah Pasian ngam le a dingna khempeuh, a zonna khempeuh ah a ngualzawh a daupaina, a mapai a daupaina uh mi tampi, khamangthang tampi a kaihkhopna hi ta hen. Lungdam mahmah ung ei. Tuna i hunte a masuan khempeuhte, Chairman Sia Tuang ap kik ni. Nakpi takin ah lungdam hang. Pulaknate hi zongin ah, letsong piaknate khempeuh Topa na minthanna hong hisak ta hen. I vekpi in ah kipia nuam hi hang letsong pen, ahi zongin ah pawlpi in ah, bangmah kong vaihawm zawh loh uh hangin ah i Topa hau mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Mimal kim a dingin Topa in hong pia hi. Tunin kon no mimal kim ka lungdamna uh bek hi a, bangmah kong piak zawh kim loh uh hangin ah Topa kiang panin ah a bei thei lo thupha hong luang ziahziah ding ahih manin ah Topa in ah mimal kim a dingin ah thupha hong hisak ta hen. Denin ah upapa i cih mah bangin ah, kicingna bangmah om nai het lo, a kipan tawmtawm le kisin tawmtawm le sep a kithuah toto ahih manin ah, nong telsiam ding uh tua khat hong pulak nuam ung. In tu-in ah, hong pai pawlpi siate tung pan ahi zongin ah, upate tung pan ahi zongin a om a le amau hun a pia hi ni. Ken hih bulletin sunga om pawlkhat a kikhial kha na om lai ahih manin ah tua tawmkhat hong gen kik nuam ing. Hih biakinn mun leina le biakinn lamna, sei-in a nung lamah 15na sungah, biakinn lamna tenga pa Do Sian Mungte hi in ah tua lo a leina ah zong teng thum hong kihel lai maw taw, tua na behlapsak mai un la. Tua ciangin ah hih 22na sungah Pa Nang Suan Mung pen, teng 5 hi lo in ah 50,000 hi maw taw, bem khat. Tuni hih lai munah, Topa in eite hong kaihkhopna pen Topa in ah hong geelna le Pasian i geelna sungah a kalsuan hi hang. Pasian in ah den in ah upapa in genna om mah bangin ah, Tahan, Bethsaida innpite in ah, Pasian in hong piak siapa Sia Sumi vision tungtawn in ah, mission khah ding, gam sung gam puah khah ding cih amah i sung panin ah vision tungtawn in hong piankhiatna tungtawn in ah, 2017 kum panin ah, hih Khaikam leitangah mission a kikhah ahi hi. Hih Lai Siangtho bulletin sungah a om mah bangin ah, kigelh mah bangin ah, Pasian in thupha hong piaksak in ah, tua hun lai in ah, pawlpi zong nuam maw taw, Pasian hehpihna tawh pawl zong kikhang in ah, Topan zong hong ompih in, tua tungtawn panin ah, ze-etna tawh maw taw, pawlpi hong kikhen tak ciangin ah, pawlkhat Harvest ah kipai in ah, tua bang dan in ah a kipai to hi in ah, tua hun lai sungin zong biakinn bang tuni bang a kihih man lo hi kei leh, a masa in ah hih pa mah maw taw, hih pa mah inn kisap in ah tua lai pen a masa hong hi in ah, tua ciangin ah hua lai ah tuate hih khak ah cih bang in ah, Harvest sungah a omte in ah hua lamah maw taw, thei ngei ni in ah tua lamah na ki-om to in, siapa na dam lai mah vision om mah bangin ah hong sem to tungtawn, hong piang to ahihna tawh kizui in ah, hih lai munah, Pasian in ah pawlpi dingin ah maw taw, inn thum a cih pen, a thei nuam khawng zong i om a le maw taw, kuate ngai tam maw cih zong, ki-at lo ahih manin ah, a thu in ah thei le hang zong khel om lo ding ahih manin ah tua khat hi ni in ah, khatna ah Nu En Khat Tonte hi in ah, tua ciangin ah Nu Ngoih Za Cingte, tua ciangin ah Pa Vial Lam Thangte, in ah Sia Thang maw taw, Sia Tun Thangte in ah, hih lai ah crusade hong bawl to in ah, Pasian kammal le thungetna hong nei to in ah, tua tungtawn panin ah, Nu Donte damlohna tuamtuam tawh, thungetna tawh hong kizom tawh hong kithei to in ah, amau zong, mission a tuam a hih lai ah biakpiakna neih ding cih lunggulhna hong om in ah, amau pawlpi tuamtuam zong hong dawp uh in ah, ahi zongin ah hih lai munah, mission kikhah pawlpi a om loh takteh bangbang ahi zongin ah, Tahan pawlpi tua hun lai in ah Sia Lianpi mission director hong sep laitak hi in, ama tungtawn panin ah, pawlpi bangbang inn khat inn nih bek ahi zongin ah ki-en ding, tavuan kila ding hi cih a omna tawh kizui in, Nu Donte, Nu Cingte, Pa Thangte, hih inn thum tawh tua hun lai in ah, pawlpi hong kipan to uh hi in ah, Topan tu ciang thupha hong pia hi. Tua mah in ah Sia Tualte in zong maw taw, Tahan innpi panin ah, evangelist teng in ah, hih lai munah mission a kum ahi zongin ah amau hong kikhel in ah hong pai in ah, Sia Thawnte zongin, Sia Muangte zongin maw taw, laibung bangah ci leng Sia Liante ahi zongin, a kuamah peuh Topan ah a mite hong zatsak in ah, amau hong semto suak in, tua ciangin ah Sia Mang Khua Tualte in ah maw taw, kum khat maw, kum nih hong semto cih bang dan, tua ciangin ah Sia Khanpite cih bang dan in ah siate zong, hih lai munah hong sem ngei suak in ah kei bel, Harvest sung om sungin ah 2021 panin ah, a na kisemto hi in ah, tua sungin ah Sia Muang in ah a lui ah sem in ah, bangbang ahi zongin ah, i kizopnate le ze-etna tuamtuam tawh a kitam i hih, a kikhen i hih hangin ah Topa in ah innpi mah tawh maw taw, kalsuan ding le vaihawm ding le, gel ding le, Topa minthan nadingin ah na semkhawm ding cih Pasian gelna a omna tawh kizui in ah, Topa in ah tu tungin ah pumkhat hong suak kiksak hi. Halleluiah. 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 Hun en hua lai ah, pawlpi panin ah tu laitak, Harvest sungah zong a om maw taw, hua Pa Cinte, ahi zong Nu Huaite, ahi zongin ah den ah hih lai ah langsa sumpite khawng zong, nakpi takin ah kiphawk hi. Biakinn lam lai in ah Than Liante hong pai lo hi a. Hong pai thei lo hi in cin, hua lai ah Pa Cin, Pa Cin hong ding pak dih o. Nakpi takin ah lungdam hang ei, Pa Cin zong. Kum 80 bang hi napi in ah, biakinn lam lai bang gam sungah singkai singpua cihzah donga na a kisem hi in ah, Topa in ah thupha hong piak tu laitak hih lai munah i om khop sei theih nawn loh hangin ah, i om omna munah Topa in thupha hong pia ahih manin ah i Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni pen i lungdam ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni kote lungdamna sungah note in zong Topa hangin ah hong uap in ah Topa sungah lungdam khawm ding a hong pai khawm na hih manun ah na vekpi un ah Topa in ah na innkuan sung uh, na pawlpi sung uh, na maban khempeuh uh ah a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin ah i lungdam hi. In ah tu in ah nupite tung panin ah action lamna hi ding a, tua ahih man tak ciangin ah kei hong ding nawn kei ning in ah siapa in ah Topa kammal ama i, Topa i sawl tantan ama hun hong laksuak nadingin ah hih tegel Jesu min tawh a sam hi ni leh. A sawt nawn loin Topa Jesu hong pai ding, mi siangthote a ding. Tua Jesu sisan tawh kilam. Topa pawlpi amah hong huai e. Topa na khut mate hong pahtawi un. Hong tonpih, hong tonpih, kal khat khit kal khat hong tonpih. Hong ompih, hong ompih, Emmanuel Pasian hong pahtawi un. Leitung pilna huan tawh kilam hi lo, Jesu sisan tawh kilam. Topa leitang huan kia bang zun dingin, sang le khang mun ci teng pan nong kai tuah maw. Hong tonpih, hong tonpih, kal khat khit kal khat hong tonpih. Hong ompih, hong ompih, Emmanuel Pasian hong pahtawi un. Leitung pilna huan tawh kilam hi lo, Jesu sisan tawh kilam. Topa na pawlpi in kumkhua sawt hen, kha tampi na kiang hong tonpih ding hi. Hong tonpih, hong tonpih, kal khat khit kal khat hong tonpih. Hong ompih, hong ompih, Emmanuel Pasian hong pahtawi un. Hong tonpih, hong tonpih, kal khat khit kal khat hong tonpih. Hong ompih, hong ompih, Emmanuel Pasian hong pahtawi un. Emmanuel Pasian hong pahtawi un. Emmanuel Pasian hong pahtawi un. Halleluiah. Hih ciang kum 8 sung haksatna tampi tak om mah leh hong tonpih i Topa Pasian tungah i lungdam mahmahna lianpi tawh i lungsim tawng tawh Topa pahtawi kawm hi. Halleluiah. Sagih vei, khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Nakpi-in. Halleluiah. I lungdam peuhmah hi. Tuni-in hih hun ding pen ngaklah zawh sawt peuhmah hi. A beisa kum, tu-in ah ci lehang, tena ah pulak om mah bangin kum 2 sungah Bethsaida innpi tawh kihawm khawm a, hih teng i kizop kum 2 sungah kizop zawh a sawt lo a, a ging thu in ah hih hi. Upa teng tawh ka tutkhop uh ciang a, a ging masa lam in ah hih hi. Tuate sung panin ah Pasian in thupha hong pia in ah, ni khat ni ciangin ah tua tang ding hi hang. Tua sang ding hi hang. I vekin ngah ding hi hang. Ahi zongin ah hih inn pen teng 200 le teng 20 kibalai ahih manin, hih a siat lo peuhmah in ah biakinn lungdam kohna nei lo ding. Thu ngen ding hi hang. Tua tawh upa teng tha kipia in ah, ma kipang to in, Pasian in ah kum 1 sungin ah hong zawhpih Topa minthanna tang ta hen. Amen. Tua pen a den in ah, upaten pulak ciang a kei peuh cici in ah a kei lo zaw in ah, hih tak mun san ah, nungkum a committee te, commission committee te, tuni in ah hong pai thei lo zong om. Tua khit tak ciang home mission committee te bek hi vaihawm nai lo in ah, home mission committee te in ah upate tungah tua dan in ah mission a ding in ah, mun lei nading in ah mun tuamtuam ah huhna nget ding lem na sak uh leh, ko mission te nong sem ding hi ung cih tak ciangin ah, upaten zong a om thei tengin ah hong phal in, upate phalna tungtawn in ah kigamtang in, hih tak ka gen a pen bang hiam cih leh, khat bek i gamtatna hi peuhmah lo in ah, hih tak mun san ah i sep dan i bawl dan ding teng Pasian in hih tak mun san ah na koih. Tua khit tak ciang ah sepzia bawlzia ding ah nungkum a te mah tawh, tukum a te zom to, tu laitak a upa teng mah tawh tuni dong mapang khawm in, siate bang, ko innpi ah thungetna a om simsim in ah, themcik khat na khepsak mai. Mimal khat sim hih tak ah, hih mun san panin hi ta leh, Bethesda pawlpi panin hi ta leh, tua bek hi lo in ah, hih khua sungah melthei u le nau ahi zongin, Pasian a it mi tampi, hih gam sung pan hi ta leh, gam pua pan hi ta leh, teng 200 le teng 20 a kin theih nading a mapang mi khempeuh tungah a kiciamtan om lo Topa'n a thupha tawh hong thuk ta hen. Amen. Lungdam mahmah hi. Tuni in ah i hun zong, nai a pang a om in na en un. Kisuang leh lah mawk in na. Khenkhat a ci ning khawng zong om kha thei ding ahih manin, tuni in Pasian kammal pulak ding ka lungsim sung ka lungngai tak ciangin ah, i thubulphuh ah, a tungah zong khat ki-at in ah, a nuai-ah khat a ki-at kik pen, a tungah a kisim lo cih dan hi tuan lo in ah, a tomzaw a kila ahih manin ah, i vekpi in khatvei a kituak in ah simkhawm ding hi. Khat, nih, thum. Cihtheihna le nopsakna in hih thupha i piakna kawmin ah thumvei a kituak in ah simkhawm ding hi. Khat, nih, thum. Cihtheihna le nopsakna in, cihtheihna le nopsakna in, cihtheihna le nopsakna in khut beng ziahziah ding hi. Hih Lai Siangtho kammal tengcik khat lungngai khawm ni. Hih Lai Siangtho kammal pen i theihsa mah bangin ah, kamsang Haggai in ah Pasian tung panin ah a ngah kammal, Pasian in a gen thu ama ciaptehna tawh Pasian kammal hi a kici, Lai Siangtho sungah a kihel kammal hi a. Hih hun laitakin ah biakinn Jerusalem ah a nih veina biakinn a kilamna, a kizawhna hi ta hi. A khat veina pen i theihsa mah bangin Solomon in ah na na lam hi. A nih veina tak ciangin ah, Babylon te i khut sung panin ah suahtakna ngah in, Pasian i lamlahsakna tawh ci ding hiam? Ahih kei leh Pasian i phalna cingta ci ding hiam? Tua hun tak ciangin ah kamsangte tungah Pasian in ah kamte na na pia in, a thute na na pia in, a hun a cin tak ciangin ah ciah kik in ah Pasian in kammalte a tun theih nading a a kipia kammal ahih manin, tuni in ah zong a biakinn lui a thak sangin hoihzaw hi cih a masa in ah mu masa hi hang. Tua mah bangin ah i nuntaknate sungah tuni in ah Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh apna nei hi. I vekpi in i lungdam mah. Hih inn i ciang hong tun theih nadingin gim le tawl tampi takin thuak hi. Suk le bai tampi tak i thuak hi. A diakdiakin ah ci le hang, zenna i tuak khak man hi le la, mapang kha tampi tak sihna a mual hong liamsan na na om khin ta hi. Tuate zong tuni ka lungsim sungah, den in ah bulletin sung a nunglam ka et tak ciangin ah ka lungsim sungah ka phawk ngaungau a, amaute hih mun panin ah zong phawkna ka pulak hi. A innkuanpih a tu le a tate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Hih tak mun san ah ei Lai Siangtho ah biakinn ah cihtheihna le nopsakna kong pia ding hi ci. Kawl lai ah ngingte cin ci sia. Tua khit tak ciangin ah Manglai ah en leuleu leng, ci, ci, ci. Kilemna, daihna, tai tampi ah na na lok hi. Hih kim nai zong lok hi. A munmun ah Topa in hong lawhsak ahih manin tuni-in ah eite in lungdam. Nehemiah bang ngaihsun leh amah pen, ama i mission project pen kulh ciang, Jerusalem kulh a kisia ciang cih thu ei. Tua kulh ciamna tungtang ah Pasian in ah a sawl tak ciangin ah kumpite phalna na na ngah hi. Kumpite phalna a na ngah khit tak ciangin ah hong kipan in ah, na hong sem in ah, Babylon ah honkhat om lai ahih ciangin, hua tak ah a thahat lo, mi zong bangmah, hih teng bel bangmah mah, cingken ciah a cih teng a kinusia. Tua a om teng leh kamsangpa Nehemiah kulh dungzui in ah, kulh vel in ah na na pai in ah, tua a vel kawmkawm in ah zan thum maw le khat kulh vel, hih pen leisek tang bangzah bei ding, ni tha bangzah bei ding, hih pen ni bangzah sung kilam ding, a vekpi a tua thei. Tua tu laitak a engineering i cih pen hua pek a na na om khin na ne lo. A bei ding tua sisa. Tua nasepna a sem tawh. Tua khit tak ciangin ah hih biakinn nasepna pen kamsangte a ban a ban in ah ma hong pang tawh. Nehemiah bang pen bang ciang tung hiam cih leh, hih kulh ciamna leltak, hih bang a sem thei nawn lo, mi minthang khat zong a om nawn lo, a thahat sunsun a kici teng pen Babylon ah a kipuak khin, kumpipa kim le kiang a gamtang teng hi a, hih a thanem teng in hoh, hih bang, hih kulhpi deng a hoh bang ciang lo ding, hih teng in hong ciang ta zen leh a tungah ngiate vak le zong cim lel ding hi ci. Ahi zongin ute naute tuni-in ah Pasian in thupha hong piak nop ciangin ah, leikiu ni ka lok ding hi a ci pan ah, na lamdang tampi tak hong semin, eimah leitung mit i muh bat loh thu tampi tak Topa in ah ama minthan nadingin ah hong sem hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua ciangin Topa pahtawi sia sia ding hi. Topa in ah leitung vantung ka lok ding hi. A neihsa uh sum le paite hih munah hong kipuak ding hi. A kammal a tangtungsak Pa Pasian ahih manin, hih munah cihtheihna le nopsakna, lemna, daihna, tu-a kipan a tawntungin ah om den ta hen. Hih mun sanah tuni-in ah thupha i paih nop thu in bang hiam cih leh, leitung ci le sa ah cihtheihna le nopsakna hih biakinn bek hi lo in, hih pawlpi sungah om ta hen. Halleluiah. Tuni-in ah i pulakna Pasian kammal a tungah biakinn lui pen, biakinn thak pen a lui sangin hoihzaw hi, ci hi. I taksa nuntakna mahmah zong biakinn lui a cih tak ciangin kamsangte i hun lai-a a gen nop Solomon biakinnpi a gengen pen tua hun in ah na na tangtung khin a, tu hun a dingin ah, ei tu laitak a dingin ah Pasian in bang hong gen nuam hiam? A thak pen a lui sangin hoihzaw a ngeina, a ngeina ahi ziau khat kammal tawh kibang. Tuni-in ah a thakin ah i ngaihsut dingin ah ka deih in bang hiam cih leh, biakinn lui bang hiam? Biakinn thak bang hiam? Biakinn lui bang hiam? Amau tu le tu a ding hih Lai Siangtho at laitakin Solomon lamsa biakinn pen biakinn lui hi, kisia hi. A lam kik uh tak ciang tua sangin a thak pen hoihzaw ding hi na na ci a. Tua pen Pasian i kal, bangci ding a, hong deihsak thu, hua hun lai pek panin a hong deihsak thu ahi. I nuntakna, i leitung taksa nuntakna mahmah zong a lui sangin a thak hoihzaw ding hi. I nuntakna ah, i kampau ah, i lungsim ah, i lungsim puak mahmah zong a lui lungsim puak khempeuh pen tuate sangin tua kipanin lungsim thak pua in ah kalsuan lehang Topa minthang zaw ding hi a ci nuam hi hang hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. A paisa i phutkhak i tuahkhak haksatnate gen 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 cih khawng mailam a dingin ah a kimanna tam nawn lo hi. Tua teng pen tangthu in koih in, tuni-in ah i masuan lai ding, i taksa mahmah ah zong i maingat bang teng sem lai ding hiam? Tuni-in ah kum lamzin meeting hi takah na nei in ah, tua takah nung kum cin meeting ah pen tu kum sung biakinn mun dawh ding lo khit tak ciangin biakinn lungdam kohna nei ding, tu kum project hi tek e. Pasian in hong zawhpih hi ta hi tuni. Halleluiah. Mai kum ah bang project nei lai ding, ngim le gelna. Hiah, hi takah Pa Khup, ka nang Khup ko mah le. In huai maw? Pa Khup mah en zong hong veipih, hi tak mun san ah mu thu kipan ding hiam cih takte ka lai sai ding huai. Tua leh tu kum in pen kipan zo nai lo ding hi takte, innpite kiang mah huhna ngen suk ning, biakinn lui phel bangte mah va ngen suk ning ci-in ah ngen in ah, buildingte ahi zongin, upate ahi zongin hong phal in ah, tuate hon khat kituah to in, tu kum pen a inn lam ci ni. Mai kum March kha ciangin ah mu thu kipan ding hi hang ci. Tua pen ka kithuminna uh hi. Kipat nadingin ah kim le kiang a te nong panpih un la, hi tak mun san ah siamah kua tengin ma pang ding cih khawng taksa mahmah ah zong, tua danin ah mailam kikal, kalsuan nading kigel ahih manin, i pan theih bangbangin ah hih kim a dingin ah pangkhawm ding hi hang ei. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Khatvei gen lel ni in ah, Tahan ZBCM ah kum cin meeting khat nei ci a ve. Tua ciang a, amau ciang ni ang gen a ciang ken ka gen ni ve le. Mu thu vai kikum ci. Kei, i mu thu pen i phuah kei leh, hi thei lo ding ai teh. Nang kimawlna nang khat, nang tua, nang tua, ei, ma pang cian ni ei. Khat in, ei, kei a tua, khat in, kei siamahte kha khat, kha sum, khat in, dingto, dingto. Tua leh, ka khuapihte khat a ciang nei hak simsim khat om in ah, a lawmte a gei ah inntuan pian lo eh ciang a, ka zong li le nga tua ka nei. Lawmdang, i le bang le eite ding bel a sum a pai lam in ah, pang zo he to kawng in ah, a sang ka ing lam in ah hang ciang kawng. Tua zong kihuhna pi khat hi pah hi ve. Halleluiah. Mu thu phuan ding a ni hong kei le bang lo ding. Nyo to, hih kim a kiang a ten zong a kisam bangbang kihuh ding. Mai kum March kha ciangin ah mu thu kipat zawh nading lunggulhna lianpi ahih manin, kim le kiang panin ah naupangte kilapsang theih nading, tua mai kum a dingin ah a kigelsa ngimna le ngaihsutna om in, i taksa mahmah ah zong a cin mawk ni hang e. A lang in kha lamah, taksa lamah, a nihna i khantoh tak ciangin Pasian lunggimna a pumpi gol mahmah in ah, a lui kia khawng phak sih lo. Khantohna manna na hi lo ve. A lu gol kei pha in ah a pumpi hi cia. A pei gol mahmah in ah a kan hi cia khawng pha leh pian ngam ve. A pei tak khawng. Tua mah bangin ah hih biakinn in ah a lut kha mi khat khempeuh in ah kha lamah khantohna thupha hong ngiat ta hi. Halleluiah. Ken in ah kidawng i sim tak ciangin ah Pasian in ah hih pawlpi pen thupha a piak ding deihsak lo mahmah ahih manin nakpi taka i pulak thu in bang hiam cih leh taksa thu ah, kha thu ah kigawm khawm a khantohna hi a. Hih kha sungah a khatna kal masa in bang hiam cih leh gupna a ngah lo mi tampi takin ah hih mun san panin ah gupna ngah in ama nuntakna sungah a paisa nuntaknate kikhel in kisik in ah Pasian kiang a zotna mun ahi dingin Topa'n thupha pia ta hi. Kal khatna hi. Kal khatna hi. Gupna ngahsa mite in ah pianthak khit tak ciang manta. I mah hi, i mah hi. Vantung tawh a kinai semsem mah. Tua khit tak ciangin ah Jesu in ka nung hong zui ta hen ci mah hi. Jesu nungzuihna zong kal nihna kalsuan to ding. Tua kal nihna pen gupna ngah nading hi nawn loin, gupna ngahsa mite i kal nihna hi ta hi. Topa minthanna tang ta hi. Halleluiah. Tua pen Topa pahtawi lai ding hi. Dawimangpa hemcip tampi tak hih mun sungah kipelkhia hen la, damlo tampi takin damna nei ta hen. Suakta lo mi tampi tak suahtakna om ta hen. Mi tampi takin ah Jesu in ka Topa hi ci-in ah teci pang ta hen. Mi tampi takin ah Jesu hoihna a tam zawsem, a thuk zawsem a muhna hi ta hen. Jesu nungzui in ah mite in ah teci pang ziahziah ta hen. Hih pulpit tung mahmah zong gumkhiatna thu mah kipulak hen la, hih biakinn sungah lungdam a Topa kiangah kiko a kituiluatna in dim ta hen. Kahna kahna khempeuh vengmang ta hen. Nopsak lohna khempeuh vengmang ta hen. Cimawh gentheih zawhna ngauna khempeuh Jesu min tawh vengmang ta hen. Khat le khat kintawlkhiatna khempeuh Jesu min tawh ka santat uh hi. Halleluiah. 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 Hebrew a lian 12, 26na sungah, tua laitakin ka thupiak kholhna aw in leitung a lingsak hi. Tu-in ahih leh khatvei keimah in lei tham loin van nangawnah lingsak kik ding hi, ci kamciamna a om hi. Ute naute, tuni Pasian in inn hoihpi hong pia hi. Ama min phat nading inn hoihpi hong pia hi. Tua pen leitungah Pasian tawh kinai theih nading hi a, Pasian hih leitung ciang vaihawm Pasian hi lo hi. Tawntung nuntakna dongah a vaihawm pa ahih manin, tua pa in ah tua ni dongin ah vantung na leng ka lingsak ding hi ci-in ah, a kammal sungah van nangawn ka lingsak kik ding hi ci ahih manin, tuni-in ah ni khat ni ciangin Pa Pasian kiangah khatvei eite kimu kik in, tua ni ciangin ah van ling liangin ah Pasian min pahtawi dingte i hi hi. Taksa lamah cihtheihna, kha lamah cihtheihna, langbai het loin ah a ning kilek kim taka cihtheihna thupha, a kilek kim taka khantohna thupha, a kilek kim Pa Pasian kiang pana hong pai daihna thupha, hih biakinn sung le hih pawlpi sungah tu le a tawntungin om den ta hen. Amen. Amen. Pasian kammal pulakna khempeuh Topa in ah a thakin ah thupha hong hisak ta hen. Khai le tu-in ah ankuang a ding thungetna hi ding hi. Tuni i pulak vat nop in ah, i dawn niangtui Tahan Home Mission panin ah hong piakkhiat uh ahih manin ah Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Ankuang a dingin ah thungetna Siamah Mangnu in hong neihsak in ah, tua ahih man ciangin ah Khazih le pawlpi i vekpi nading to in ah hih la sa in, tua ciangin ah tawpna thungetna Sia Lang in hong nei in ah, thupha piakna Siapa in hong nei in ah, tua teng tawh hunte a zawh bawl hi. Ankuang a ding thungetna nei ni. Vangliatna minthanna tawh criminal kote nuntakna hong cingkem Topa Pasian nangma tungah lungdam ung. Na santawh na phutsa Khaikam Bethsaida AG biakinn honnate ah Topa hong gualzawhpih in ah, tuni-in ah ankuang um nading Topa hunte nong piak kiknate nangma tungah lungdam ung. Topa Pasian, a kipulak lo hangin ah biakhiatna tawh ma a pangte ahi zongin ah, tha le ngal tawh ma a pangte nangman thupha hong piaksak inla, ka nekna ka dawnna uh ah Topa nangman dam lo mite in damna a ngahna le suakta lo mite in suahtakna a ngahna ankuangte hisak ta in, ci-in ah ankuang khempeuh Jesu Khazih min tawh thupha pia in thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Khazih le pawlpi a ding la sa ni, thupha eite kumpipa min pahtawi ni, ka lungdam lai. Khazih le pawlpi a ding upna tawh. Neihsa siamna le hun. Topa min tawh ap ni. Cikmah hun bei ngei lo, lungsim thugitna. Hih neihsa phabel Topa kiangah pai ni. Khazih le pawlpi a ding nungta ni. Khazih le pawlpi a ding nungta ni. Kiphatsakna le aituam lungsim paihia ni. Gimna lianpi nei in nisim nungta ni. Nisim nungta ni. Tua ciang Honpa in a kiang hong sam ding hi. Khazih i khuai hong gumpa ei hong tan ding a si. Si tawh le sa pawlpi a ding Topa hong hangsak hi. A vanglian kote hong it Topa Pasian, nangma hehpihna hangin ah tuni in ah Bethsaida AG pawlpi Khaikam biakinn kong hun pawi nong neihsak manin Topa na tungah ka lung uh dam hi. A beisa hun in ah Topa lei tampi ban hi ta leh uh, nangman tua khempeuh hong lohsak zo cin ah, tuni a Topa hon pawi nuamtak hong neihsak Topa na minthang ta hen. Topa na kammal ka zak uh mah bangin ah hih biakinn sungah cihtheihna le nopsakna kong pia ding hi na cih mah bangin Topa aw, taksa lam nopsakna, kha lam nopsakna a kibangin ah nangman hong pia ta in. Aw Topa, hih lai mun panin Topa aw, aw nangmah ompihnate ngah in ah lungkham sinkham mite lungnopna ngahna mun le a dahkapte in hehnemna ngahna mun, thanemte in thakhauhna ngahna mun, gupna kitangsamte in gupkhiatna ngahna mun le damlote in damna a ngahna mun hong hisak ngiat ta in. Topa, hun le hih biakinn a dinga Topa a sem a bawl, a gim a dawl, sum le pai, thakui thatang le piakkhiatna tuamtuam tawh kihelte khempeuh tungah zong na thupha om ta hen. Nangman a kinengneng a kitattat, aw nangma thupha tawh hong dipsak inla, nangma hoihna a muhna hi ta hen. Mailam a geelna um laite khempeuh ah zong nangman hong ompih inla, na minthanna, na vangliatnate Topa nangman na tate mimal kim nuntakna hong mu totosak ta in. Pawlpi mimal kim tawh hong um khawm in, tuni a hong um thei lo, dam lo ahi zongin, mun dang a zin ahi zong, a om khak le zong, umna munmun ah pawlpi mite nangman hong ompih inla, thupha hong pia ngiat ta in. Dam lo um le zong Topa na liamma hanga damna vangliatna hong ngahsak ta in. Hih tham lo Topa, tuni tu hun laitakah hih takah hong kihel khawm sanggam u le naute khempeuh tungah zong na thupha om ta hen. Hun le vaite nangma tungah kong ap uh mah bangin, nangman Topa kipatna pan a kipan a laizang a tawptan ciang dongin nuamtakin hong zawhpih na hih manin, na hehpihna kicing phatin Topa Jesu Khrist min suangin lungdamna kong ko hi, vanglian Topa Pasian aw. Amen. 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 Bethsaida AG Khaikam pawlpi kum 8 sung tonpih in haksatna tampi tak om mah leh hong zawhpih in thu um mimal kim in ah tuni in biakinn kong honna nuamtakin nei thei in Topa min pahtawi in Topa kammalte pulak in biakpiakna nui in nuamtakin i zat a, nuamtaka i zawh theih nadinga hong ompih, a mong nei lo a hong it i Pa Pasian hong itna thupha, ama nuntakna mahmah kipia hong tankhia Khazih Topa Jesu tatkhiatna thupha le nisim nuntakna lam hong makaih Kha Siangtho kipawl omkhopna in tuni in i tak mun sana hong pai Pasian mi siangthote le Bethsaida AG Khaikam pawlpi ah tu panin a tawntung a tawntung dongin hong om hong kip pai suak den ta hen. Amen.